Sino? Maala ka pay marunggay diman ay? Magano ta walay gagawaen ko. Apuram ta kailangan ko la. Ganggan ki la, ganggan! Ganggan ki la, ganggan! Pero may ganggan yo. Ken, pangit ah. Andi pa, inkarga lad tan ay. Laen mo ni ay, himay mo la tan ay, ta gamiten ko. Maganggan kay maong. Mangapuram ditan ta manlekas ka ni. Agko ni asumpal ipapagawa yo ay. Wala lan tampol si ganggan yo. Nia, asumpal la. Anggapo ni ganggan yo, siya lan amin. Mangasawa ki la, paano walay ganggan yo? Nia, ano ba ako ng katupino sa iya? Dino! Dino! Pagbuasan la! Akin la lamet! Ay, bangon ka la, anto lay oras? Akin la lamet, masasabay ni. Masabay? Ay, Katawan, apagas lay manok, kakakukaen. Pati manok, idamay yun eh. Bangon ka la, ta iya so lamay a panames ko. Anggalaw yo lamet, si ganggan yo. Ay, so paniganggan ko diay ay, amay pusay a kanta, oh. Ay, on, manasula la. Pangkalnam so panabumbang. Ay, apuram na ditan, ta ituloy mi gagawaen ko ay. Di, ay, ituloy yo ni ti gagawaen yo, saan kayo manames? Ay, mabait ka, ano gaw? Auntie Oticia, ah. Auntie Oticia. Sino mo narerengel? Oh, Auntie Oticia. Uli mantawag amo. Sikayo la, taga Ducola diay. Auntie Oticia. Sino na nagano? Sikayo la, nangel yo la, nyo la nengnengen. Sika la ina. Ay, inggalaw yo la lamet. Oh, Auntie Oticia. Patan, anak na si Nunay. Lagi, mansingil tan so lasing. Antoy ibagak ey? Auntie Oticia. Kung ibabagay o diak. No mantepet ey. Basta no tepeten to no wadya ak, ibagam anggapo ak dia. Akin na sikayo lay mambaga. Turpi ka ingen, sika la ina. Ayo, salamat. Anto man? Ay, watay nanay yo. Anggapo ra dia kono. Kaya ang ibaga, ay ipapabaga da labat. Anggapo ra tan sirin. Oh, nanggapo ra dia kono. Panon to ya, eh? Ibaga yo la sirin diad nanay yo ta papabaga nen nanay ko ta amay bayar da kono ed samay renta ed abung. Ayo, sige sirin ta ibaga magano. Ay, mambayar ki la kono upa. Ito, may cellphone ko diay. Nayanong ninyo may cellphone ko? Ay, walad siak. Bakit ay cellphone ko? Wala sikayo? Babaysen ko labat. Babaysen, naigib patanir. Agilatan, singa mo another. Andalatan, ta paano mo nanengneng inidtan? Akin na, wala yayam mo sirin. Anggaw pa. Babaysen ko ni ta walay anapen ko. Ti anapen yo? Amay TikTok, oy, uso man kono TikTok. Man-TikTok kayo, matakin kila. Sabay ko labat so mambantay, akin na, walay maoges. Walay baga sirin ya maoges. Nagunoyan mo ni alaen, manluto ka pa ni. Iya ki, manluto ya tampol, nantutan ki met. Nilima. Asumpal mo manlutoy baaw, mangaliw kay Magic Sarap, sanduan agat. Duan agat? Anggapo lay duan agat natan. Ano po ang diar man mo la? Iya, manabuno ak ni. Anong tuya man TikTok? Nga. Anak. Hello? Wala pa. Ito man. Wala pay sakey a magic sarap, san duay agat. Ay, anggapoy duay agat. Anggapoy dua, san pigay? Lima. Lima ya? O, nimpamura la para ed sika. Ay, paano na ba mo nimbawasan? Nalugi ka saya. Ay, pamuri agat da dia. Ay, ambagal, Lino. Oy, Berto! Ay, Lino, sika man aya. Loko ka nga, ah. Akin a? Inya-upload moy TikTok nen nanay mo? Ito inya-upload ko. Ano pa inya-upload ko? Nanengneng mo. Ay, bastiral ya nanay ko. No kapigan tinmakol, diman tinmetew. Ay, makapalo ti nanay mo, singa sikli kasi. Ka, itabang niya. Nay, anto tay inya-upload yo Facebook ko? Ya, anto tay inya-upload ko? Anto tay satan? Ay, makapabaing kayo. Nanengneng yo pa ya, eh. Nino? Nino? Abangon ka la? Nini, nogipak ni. Ay, bangon ka met la, ta tiagew la. Kailatan ya kakaugi. Ninya la, abangon la. Kasi? Lasag ka la, ah. Aki apurado kayo, ah. Ay, aki apurado. Babangon ta ka labat, anggapoy niganggan ko. Katungo manaya. Lagi, manumpisa la manaya ay babantayan ko. Sige. Apurado kayo ta, triple la ti babantayan yo ay. Hello, paya? Hello! Ne, ibagam pa sa tinanay mo, Tisha, mambayar kay upa. Anya ibabatikan? Nilata si Nunay, singa to is patungtong yo. He! Ibagam niya nanay mo, mambayar kay upa. Nagkami man nakabayar. Ang magano sirin ta, ibagam niya nanay ko. Nay! Nay! Akin mantaol kad tan? Onsuso ka? Eh, andi ah, kimbubo la tay. Akin manbando ka? Tinmawag siya si Nunay, kini kono nambayar. Agi la man lan tiya ko lawan, singa ibabatikan la si. Panon tawag ira lamet? Ay, pulyanan mo labat no ontawag, mambaraan ka la. Kundi sikayo, ibang ayan ni kambagelan yo. Ay, torpe ka sirin. Akin a, walay kuartam? Walay kuarta. Akin sirin ti tatay mo agay ng pawi? Anggapo ni amay trabaho da. Tawag ako pa, takatugtong ko. Magano? Hello, Tay. Katungtungan to kayo kung si nanay. Munya. Oh, hello. Hello. Ni, anggapoy nagamit mi diay, kapigan so pampaway mo? Tanian anggapoy trabaho lan ti ay. Tani, mansisingil ako la nunay. Anggapo lay naibayar ko. Mitungtong ka ni ditan, natalusan to ka masiguro tan, tani lockdown. Ay, amo man napitungtungan, tagton ton talos. Kina, di ba, akawat kayo ayuda? Anggapo tinawat ton ayuda. Ayuda?